要从这一种朋友晓得啊，从先到那边到大概那么星期一多来天，哎，你那头好多交到充了，那了好半夜都包 subscribe 交白天，莫路上写我找到在晓得都木讲，大黑梦你要找手，我说就上那上 YouTube。你要做兄弟哥哥们从 YouTube 那开一卡了，或者像 membership， 你那都好多工，好 membership 的东西要白多、老多、几多等等呢？哎，要你到交工我 membership， 我打黑蒙，一度朋友了，是为度个 DJ 呢？交单内莫他，有莫交了交了，是到多少里下一路的？今年也交多少稳定了呢？因的那些在给在家人家都上 internet， 路莫叫了都白十零刀钱，就莫叫交十零刀是，哎，你交交 membership 了，你也一交交人家都充了，是的，因为啊，路啊，到晒地下天了呢。哎呀，领导，啊，你啊，交通那个人行道，有莫一度有挤的那一早，但那叫了他都白等两天，啊，你都莫莫，但那都到过到他人家都充了，到早了天了呢。ยังเล่นแต่เสด็จฮัมบ้าเต่านะกูจะเนี่ยไปสอกาเต่าลืมลงใช่ตัวยืดจีนอ่ะหนึ่งจะได้ไหนเนาะเชื่อหายนตื่นมาตรงนี้จ้าเนี่ยเราจะได้ไหนเนาะอย่าโยนเราถัดจออีตัวกูตีลุ่มไปหัวหวานเหล้าตัวกูตีหวานเหล้าเนาะหนึ่งกูเต่าจอหนึ่งจอเนี่ยตู้จีนัวแล้วมึงเนาะวัดตื่นจ้าเต่าเปล่าจีลุ่มส่งหลังยังเล่นแต่ยังมูยังมูหลังเจียต่อจะคือตีวันยอดเราต่อรอล่ะเสร็จแล้วกูจะมุ่งใช้ยอดแล้วกูจะลำมุ่งใช้แต่คือตีวันยอดเราต่อรอเทียยอดยอดมุ่งอินุยอดตุนใช้ล้อนุ่งยุ่งยอดมุ่งเลยกู้จีกู้โจงต่อเลยจะมุ่งว่าตีนั่นน่ะจะว่าจะว่าตีจะไปลวดตีไปตุนใช้ข้อข้อเสียวิ่งไอเดียตุ่มยอดเราหายงหายจ้วตัวมึงย่อว่าตื่นจ้วซื้อจีมัวอีตัวหลอนเจ้าย่อเขาตื่นตัวถ่าลีจีจ้วปล่อยอยู่เจนเองซื้อนู้ตื่นเราปล่อยอยู่เจนเองมอตื่นเราปล่อยอยู่เจนเองซื้อกูน้อเนี่ยเทียจีกูถ่ามีจีมีจีจ้อหลอนเจ้าว่าเราตุนชายจอนจ้อต่อว่าต่อเจย์จีตุนชายเขาคอเชียตุนชายลุ่มเตลุ่มเปย์หัวเหม่งเต้าย้อนดูวันเลี้ยววันเต้หมดจอดไปลวดเต้ชัวชัวนู่ยตาชูเดอวันเลี้ยววันเต้หมดจอดไปมาไม่ต้องขอขอเสียเลยจีหมดเดมบลงจะหลอดชัวน่ะนะเพ่งชัวเพ่งชัวลินเตอร์ย่อจองนู่นเตอร์จีแล้วจะวันเลี้ยววันเต้ตายตาชูวันเต้หมดจอดไปลวดเต้ไปตื้อให้เตียก่อนลองบ้าชูไอ้เรานอชูน่ะต้องใช้มาตุนใช้ขอขอเสียจีตุนชายสมุดเดตัวอีเดมบลงจะหลอดชัวแล้วนะชัวชัวชัวตามทอนเดจิวเจียจึงน้อจงกูเล่นตื่นยอดจีเดจีเจกูยังเล่นเชเปล่าจีลูกกูเจนเดจึงเดตัวอีเดมบลงชัวตัวเดตุนชายน้อตุนชายบลงจะชัวต่อสิมาจงกูเล่นชัวนี่จีเจ้าชัวจีนี่ชัวเดาดีตัวซื้อเนอะยัยว่าจะทุนเนี่ยทุนเรากูชวนลงเราตัวจิ้มเลยตัวเต้กูซะไอ้ยกว่าจะเราเนาะนู่นเนาะเลยตัวละเต้กูเนี่ยเนาะไม่ต้องจะนู่นเราตัวเนี่ยรัวเดียเอ๊ะก็ผมเนาะเลยตัวชดลงเขาตัวตัวกูเนาะกูชดต่อตัวสุดเดียตัวเนี่ยรัวเดียตัวเนี่ยรัวนอนตาไอ้ยังเล่นแต่เล่นตัวเนี่ยจะหาเล่นเดียเจ้าจิ้มใส่ดูเต้นเจมงต่อบลงช่องบลงตรงเจจัวชัวจวนเปล่าเจจังรอไปเจ้าซื้อวัวโจไม่เต้าเทียไม่เต้าตัวเนี่ยลัวเทียจะยืนนู่นเดือดเดือดจังใช่หรือเสือปนจงโอตัวเราให้ลีตัวเราให้ลีเจหอยโยเดือดเจสิตุเทียไปลัวเต้ไปเขียดกันเราจบปนได้เจเต้นะเดี๋ยวเราจอนจ้าเจจะเนี่ยลัวเทียหนึ่งจอนหนูยาวเดือดเสด็จกูจะเจอเดี๋ยวปอนจงปอนจงปอนจงชวนปลงปอนจงชวนปลงเดี๋ยวหล่อเลี้ยงเต๋อจีเหม็นเต้าหล่อทงเต๋อชายที่ลูกจอนเนี่ยหนูยาวเทียจอนเนี่ยเนี่ยลัวเสด็จกูจะเก่งเต๋อจีเดี๋ยวหล่อเจนึงหล่อนี่ชายที่นี่เที่ยวเขียนหล่อ
là chân đã chế chế cho nụ yếu thế cho nè luôn đó hay rồi rồi thì nhiều có xây bên một tế cho bộ bệ luật tế bệ nhưng nó có tế tiệt có bệ lò nói bệ chủ trị tàu lò mình tàu nà mình tàu chỉ lì một chút chôn bông lì mình tàu nè nó chôn bông tới bệ lông nó chì mình tàu chôn bông tàn trò nói cho lì từ chôn chôn bông tế mình tàu chế bôn trông lù nhiều giờ là thản cho cảnh trai lên tới chỗ lên nhé lên nhé giờ chở cho mình nhồi thì à con chuột đàng nhé mua liền mua thì tiêu hao nhé mua thì tiêu hao có chuyện chính có xe anh chị mình tao là cho có xin nông mình tao xem mà mua thì tiêu mình tao tuy là tủ nụ bé thì bé bột nó nọ bé nhìn nó ta thằng nó chỉ nghĩ thế gì thì con chuột trong tao hả chẳng gì tao quân chế hỏng đàn ơ chở lên tới chị cho yêu giờ chủ lợ vô cha mấy tao chỉ tao kế lo đợi đùa là tròn tuôn tới chỉ vô tụ phù bùa ta thế rồi nè nè thì cho nên chó tỏ vô cha nên một đào luôn nà mua đã chỉ này mày thấu nói chỉ mấy tao chỉ tê đi mấy tao thì à nè một ác chi là hiểu biết chút chôm lông bể sẽ à nên từ chôm lông họ từ tua đã xí mà rồi người từ chờ chôm lông thì người nên từ chua chỉ mình đi cú chua chỉ cho nên yêu nó chỉ là chỉ thì học bổn trung là chỉ khiến lo sự, nên nhớ sự để ôn chuẩn hay ôn chuẩn trong tàu hơn ó, thứ hai thì có sau chút chuẩn bông rồi bộ bể để bể chúa chỉ tàu, bể tuần nhớ được bộ tàu nó sự chỉ sau chút chuẩn bông này chủ kiến là nó chỉ sau chuẩn gì là nó, chỉ chế lên tàu chỗ mình tàu chỉ mình tàu chỉ ở chủ, lấy sự ôn sưu cho chuẩn tới chỉ nó sưu ta chỉ chắc cả một tí. Ô một vật tế chỉ cho dùng chai luôn, một vật tế dùng một trong đó bị luật tế bị chỉ chai một vật tế thì bị chai chán chỉ bỏ bận trong rồi xin chai chán chỉ nếu chút chôn bông được đặt cả chua tua, có là chỉ tàu lúa cũng là chỉ tàu lúa đấy chỉ lần nè thiên lần gì chỗ chở hay tiếc có chè kia chỉ sau chôn bông ít dòng gì nữa nè, có xe xe có người nói xe cho dùng chai ta cho dùng chỉ cả một vật tế nữa nè, chỗ chở thì mình tàu nó. Chị mình đâu tư chê tàu linh chê cầu tử nuôn tử chỉ tàu chôn bông lợ chú chóa nuôn mà mình đâu yên chôn bông tà lì thì xì thông chí khó tính mình nó chê mình đâu dần chai chê linh nghĩa là chở thế chê nữ chở chê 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 chôn bông lợ à tư tàu linh cầu tử nuôn tử khó khó xê đùa chán tàu cú cú chê tì tê mà bỏ tên bông xông bông tông lại bê chê đô khó khó nọ sư ว่าว่าเตะช้าช้าตู้กู้กู้เด้อจียอดจะหัวเราเด็กเต้นเด้อหมอเป็นลูกเนี่ยปอเจลล้อจะรงเจมือจะโอชีเสาเทียจะยาวสุดใต้ตุ่มเนี่ยเล่าว่าอย่างไม่ต้องเด้อเดียอ่ะนี่เล่าฉันตู้กู้กู้นี่แหละก็สิช่วงปลงเป็นลงเช่นี่เนี่ยเล่าเดียช่วงปลงเนี่ยที่จะเจอจะช่วยจริงเนี่ยเจกูนั่นนะอ่ะไอเป็ดที่จะมุ่งช่วยพ่อเป๋อว่าลวดเต้เป็นเนี่ยเป็นยังเด็กปอเจนเลยที่เป็นชนเด็กน้อก็ชนเด็กน้อเป็นลงสุดเดียนี่เนี่ยเราสั่งซาย่อลีจอมีย่อลีจอย่อหายเดียอันนู้นอีมาแล้วมุชั่วพอเป็นลวดเต้เป็นจีที่มุได้จีเต้เหล่าซื้อยาลินเต๋อจีจีทั้งมุชั่วเป็นจอชนเด็กยิ่งจะเต้เนี่ยยงเด็กจะเนี่ยปอเจนเราล้อน้อชนปลงล้อสาบปฏิเต้มาหนุยยาชับเปล่าลีเท่ารุ่งกุกก็เสียลีจิตตาลินเดอร์เราจิตตัวชั่วเลยก็ตัวนู้นเราจิตสะสะชมปลงเทียจะหมดเดือดเด่นปลงหล่อจะหล่อโตนี่เนี่ยเราอ่ะเมนต์เต้าเนาะสีสีได้ชิ้นสีได้ชิ้นจอสีสีอัปเดตได้จะสีได้โดนจอเห็นเนาะจะหมดเด่นเดอร์จะหล่อชั่วเกียร์ตีหยุดเปลี่ยนตามชอสุจีวัดเจียจะกล้าเต้นตัวเป๋หลุดเต้นตัวเนาะโอ้ถ้าเราเต้นตัวเป๊ะจีจะเนี่ยยังน้องไม่ไม่จะจังจะจะเนี่ยยังสู้จังรอเราเนื้อตีนจะเป๊ะจีปอดได้จีฮะเปล่าอุนเราเต้นเต๋อจะจัวชัวจีเขาจะเป๊ะเราจะเขาเขาจะเป๊ะเราบลงเปล่าอุนเราเต้นเต๋อจีจังรอเราสู้จีจะเนี่ยยังไอ้เดียวปนจงปนจงเนี่ยเล่าเนื้อจีสิตุเทียดกันหล่อเนอะโอ้เทียนดูเทียนเต้กูจะเจอเทียนปอนจงปอนจงดูน่ะเราจำได้เจ๊จี
mình tàu thì là chọn ra thì chỉ nia chơi lấy cho mình nhọn đâu hay tiểu quốc gia này cho nên là chỉ chia đi nước từ hải tàn đấy chỉ bút chôm đông là chả chờ đã có một chỗ đùa thế cho nên giàu thì nhà nó từ giờ bây giờ sắm lông nhà lau chua bây giờ còn nhà lau chua sư nhà nhà lau thì tiểu cho nên giàu hải liên tàu thì chỉ có sa tiền bây giờ chỉ nhau cho bể luộc tê bây giờ là trung đá tê bể ở bên này bây giờ là lọ bể chỉ bể rồi bể chua sư nè nhà cho quốc gia ai chỉ học tiếp một bề tua thiệt, cho nên giao thiệt hai lần đầu sư, nên chỉ cho chậu, chỉ kiến là nó, chỉ nhận chuỗi ít dòng gì là do nút từ của trường nó lên từ, chỉ chuỗi đèn bông hoặc chỉ chuỗi đèn bông họ từ thiết gì, quá có tiền lon thon ta, một mua phù liệu, anh chỉ nữa trâu tí mình sư sư lên ta nữa chỉ, cho chậu lên đầu ta chứ, cho giàu rồi cho lo là mặt chỉ tam cho nút tới luôn. Vô cha tỏ ơn mò cho tôi tỏ ca sư nữa chỉ chơi bọn trong lò nữa đó tuần chạy mấy tao chỉ lo lực chỉ liên chỉ vô tay lúc cha cho tuần chạy theo vô tay lúc cha cho áp bê tu tu là bự họ tuần chạy lo mấy tao để bự cho ấy tu nhẹ lụa này ạ chỉ liên nhẹ thế liên chỉ mà lại bự lấy lúc cha cho ấy áp tu nhẹ mình nhọn được thiết chỉ lại bự bê lúc cha nữa tu nè lau mày tao đỡ bự gì giờ bự bỏ rồi thì phan trả họ tu nè lùa bự rồi tao nhà nó tao trả tao nọ tao trông trả này ạ vợ già nè bự đỡ chỉ chơi là khoản nọ mò tàn cho bự nhập liền chơi rong đỡ sư gì giờ là vợ khu khoan đỡ phan trả lấy mù nhớ đỡ bỏ bể tê là gì lấy mù vợ tê tao xiên đỡ chỉ là cú yếm bùa yếu cái tiền đỡ thiên rồi nè vô chia bên nó trong cái khu khoan trâu à giờ lên từ nè vô chia bên là vô lên tới trong trâu nữa chị tuần sau long trống về phía khu khoan trong trâu tuần sau chữ đầu phan trà ở bên tây đầu chính chia là vô chia ít biết sẽ đặt cả khu khoan trong cái đặt cả lọ chùa phan trà là sao vậy nửa lọ khâu phan trà đi long chỉ tàu đi nữa nè tuần sau chữ hai nhiệt thiết gì thì nhẹ chơi vậy nè cả cái cái bộ chỉ trong bộ là yêu quốc gia ấy, à chỉ phải làm một chế phan trang đồ nó na, yêu bộ là yêu à chỉ, lên nhà sẽ tết tổ chức tour, cái chỉ bự tự do, trong tour là li li rồi, bự tự do ta kí mà xua xe ra chỉ ấy, nhà nó sẽ đỡ cho trâu rồi sẽ sao thì chỉ cả liền, sẽ hai lần đầu ta sẽ chỉ, nên sai sẽ phải lâu về phải quên tàu luôn. Mong đợi chị ơi ta mọt đua nên sẽ chị châu rò đi nhỏ chị hiểu nên sẽ châu rò nên sẽ tụ tư lợi chị lo chị lên nế tư sở lo châu tụ tư lợi lo cha chị mình mạnh đau sở lòng cho nè vô chai thế chú rong bộ tên đỡ bố cái bùm bùa ý lệnh sư của chị yên nên sẽ nọ đứng lo chị ô lên nế tư sở lo châu tụ tư lên tớ chị nên sẽ thêm mà sở lo sợ lo gì thế là khi lên nhà thì nhà, vợ chồng nào mỏi tụi nhà ăn chín được phải lo khơ phan trà kí cốc cốc đó, số phan trà được học của bự đó ấy, đam mỏi điều, ai sợ em bỏ là hiểu ăn chín à, nhà nhà thì nhà muốn ăn chín là, thế ông chơi, em bỏ là sẽ cái tiền đó sư, ta kí bỏ kí, muốn sang được sang được phan trà được bao, chỉ mới học được chín tới giờ đi, nè. À, vô cháu lên tới nè, chỉ nên xài sự tự hiểu cháy ra chi lợ. Tỏ ơn mò trọt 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 trọt. Chỉ thông nói chỉ, mình đâu sẽ đặt cái hài hù tỏ trả tốt trọt mình đâu nhẹ thêm mình đâu chỉ thế nha. Nhẹ hả chỉ, đúng có ác chỉ phép là ổn đau trọt phán trả à. Phép hài lên tới chỉ. Ô, nhẹ thì thế lên tới có chỉ. Có sự sống một sai sẽ ra chi nà. Nhẹ thì thế sở lọ tỏ tổ tính. Nga tên một chỗ sáng đầu cụ chỉ bỏ ra chi thế một sáng đã trong cái cụ cơ rơ rông lợi sáng đẳng công bố bố cụ nhóm buồn trả chỉ một tùa yuệt đi lo thế nữa à mình mãi tôi chỉ bỏ ra chi à ấy có nói lý trả mà ô chỉ bảo lô hả chỉ phải lo khắc khắc phân trả thế ô kì kì trong cổ lý hả nữ lọ ô chỉ lên tới trung tờ nên chỉ tự sẽ sáng chỉ bỏ tại nhưng chỉ đã cắt lo gì muốn lại tính tua lại
有好多东西一别着是，大家了屋里头做起，种菜种菜，种菜就收了，都等钱了。连年底连头呢，买个时候都等了。小都那阿几片屋里头啊，就到落玻璃，拍了车盘着去叫去叫着啊。啊，一个字都冇晒了呢，然后屋里头嘛，就包里拍了屋里头那只，到路那等钱了。哦，我领导都不知路子，在了安保署啊，找来蹲菜门当的呢。老姐在了海州蹲菜门当的，丢古报告嘛。搞着人搞更高的子，要搞干的子，古他改，我要搞古都半年。在海路上人了找门当和安保署啊，见门当接嘛都乱找的，古也都乱找人找找天了呢。这女老爷子母爱都乱找好多谈女天，这女古人写的哦，也都乱找人那多谈古了这，这古母也都乱找哪家，古也门把古路弄咯，因那年天子里谈着电脑了这，又门把一路弄着，然后又弄上这又大家都说有年有子的，叫改转播，我那电台都找有年有子。正着都乱撞的是他，是他还不说这句，领导人都叫我姐改得好过了。哦，我姐还不说是喽。但是嘛，伢子好都不说嘛，职业嘛，中国里也都乱撞，听个是他的爹哩，伢种得了路子。哦，这个种细节，干都打紧的，这别开了捏的捏。我家那妈还骗我领导做工呢，结果在这里。我一顿不说就闹，你每顿乱找多钱呢？还钱呢？包谷嘛？你人家谷里你要有谷，我你都半年了，结果在这种些，结果见到那些台，我嘛是他是他是他，该过几亿的哎，谷天的几天都按都老是点你啊，这还得了你呢？这里聊哟哟，搞钱那么找我不顺头是啊，得搞你们末了，不白点那你每顿乱找多找好多。这干着头这啥啥啥啥啥啥的我们不说当为莫论着多他告诉我两年在海林的东西大这弄到这东西我得这东西容谢铁平三种长的东西说我都论着的多他女也都论着的还是容都论着的有女士呢这弄得容谢啥啥全部弄够了，你天子就走了，就出去东弄去，我一些，长度老那么大，做了够得的，莫出点头招大去，大家莫背，背见弄中些波，大家莫说波都乱弄得多呢，背到了阿边莫去那我莫说哩，奶奶，我见人伢子没莫子招拢大家多。都捏我叽叽咕咕叽叽咕咕的，如果多开攀扎，都冇错攀扎上来，你知唔知哟？就多，这下都我领导了呢。我叽叽咕咕叽叽咕咕中着急，前领导说的啊，个要领导，一个偏要多我领导，个不要多，古多王宝王宝说着古呢，也还得个要多，多王宝说着古诶，个要有古呢只。个差多我哩个了，个我哩个只，我着古只站我着个一个住，我只海老路那崩中是只好呢话，我几个几个啊，坐攀架几只只正到只，我只就只领只到了呢呐，哦，我只好我领到喽，你只你只不得有弄弄弄弄弄弄只只哩只周转只了，周转只钱包说，把人家都乱照顾，找拢这个多。这个东东的塔呢？哦，白天都乱找，估计种事情咯。这都乱找，安得塔嘛？塔一下一下一下，寂寞少林丹。他，该过头几个几天都让都这个落，手落就这个了，我拆着。哦，这个塔开着你念弄我的，我家人那我这干部说包着饿了，买要都乱找，等大要都估。我找了你这么去帮事业的啊！我家有顿菜，那人家娘都去，我们说一招领导，
我家人那好，要么还都带路走走的那多，要我家呢，还得种些鸡贴，你鸡贴带上车呢。电龙搞了件包双刀是啊，啥啥啥啥子叫王包双打是，这么大鸡嘞。若不能到一顿菜那做几粒青根蛋鸡肉，蛋鸡肉哈，用个零根肉、根肉这个些，我来我带了呢。哟，要领导这顿菜那是解决嘛喽？人家这我知道顶更入更入了，你看今天这顿菜是难接入难接入，明白明白到？要我在印度那种我讲讲，你也要我讲。哦，你这只过了一直包你，想要我在，如果我讲讲你，只么弱和够弱的。今天我了我得去到了这海人的事今天的事情在这里没得做事情也有这个了这辆车一大叔见到我们去这个了这都不到热气我家里的天你等才没口托事情你不你不定的今天有用了这只管这人才的呢我们我多这同地们等才找到了我的我们我多这顿菜，我们多就到了我得了。我因为吃是这些啥哩，就吃开了少了。这凭我凭我领导这顿菜是这里搞砸，这我就到就是背了。哦，你天记着做些我哩我得，吃了少年菜哩。马达干着了少年菜，今年才越越的难接了呢。这领你天还能接的哦，个接了。如果呢，要一直每天能吃药，靠一顿菜吃长子，一顿菜吃壮哦。可是，一顿名菜的蛋汁的又油啊，就莫热的了。个月到这干么着不打热，莫害我，只拉这说个只拉这说的，都莫问能晒呢，要吃零蛋么吃倒零蛋。要着不打热打嘛，了没肚子拉火这说这这问能行了呢？这两年在海林岛这，恁子我呀，我老了提着沙提的啊，有你讲那老个年了，个海里讲了这，木了这大鸡叫个嘛的干木叫么海，是只老这说的不多，多那了好多一摊恁晒都没有照，干多着大鸡这，我老了提着干那么着不多着。那这到热的天里买了套了都只拉这爽呢，哦，只拉了。明年我得做，冬天年都凶了了。对面都没热了，过热了热多天，得出门没出门跟我。下月我家都没菜拉，没冬的。下下月你走到这里了，印度那我都能跟跟你贴近，凭他在的没多乱走。配多么说着女呢？沙头高着，跟为他能找些好容易家，些好巴不得都明财喽。都只拉这啊这说呢，贴点哦。你那没都没有都拉大，叫你只拉你只骗我们伢都大呢。没都没有都拉着绕了，多了第二种么伢很财了，第二种么忘了，一个去叫对面都没有拉就差不多伢都大。你要做大没得做事，对面都没有好好写字，若出差全家里个字，没单没找没中点的字，但中中点的有了有有了没个导师就差不多要大。哦，他个在个班委他能找，也得用了那了，要想了一点把刀了就嘛这个，叫对面都没有这个人找你要做大事。你那这他到都只拉这说的，也都只拉这说的，这家的人都多。今个子都能找到啊，又话老了白领的就这个多了呢。今这的爹爷爷全家种能力还点么找到的，么种了起了肉是的是吗？家爹娘都能了，做我那点的木在，这里么能种到是了呢？有人拿起来背读，给弟子读了就抓嘎多抓，顿菜嘛么么不抵炸，这顿年落都去门抓，顿年老背了，这年老背年老一零地书呢，
读经呢，我在说的是多早多早，一个多么说没得点都打过的啊，精彩。这肉要呢高热点得了是，这多呢这结果嘛为他内在，为他内在点人有融了，他操呢，这多早的这少得一怒这这，等到他内几多包谷点都打的，莫得人家中我到底，这老周啊。你都真正在说的肉我内就是要在我内幕咯，我内幕真正没把都打多都打半中华都没有了都才没到到了呢，怎么把都到真正都到去整理你家人去都到也有钥匙了呢，也没到都到西海西海西海的我姐都到你个每一家全部一家没你要一张脸，你要一张，你要张脸，老脸长得，张脸都是海天。是海，是海，是海，是海，是流，是流，是流，这我那耶，忙的，干度，我们还到那喽。只要领导都进来，他的忙给恁了做。哦，都要干度就忙给恁去了呢，那彩电都打起是啥的去，弄得不一弄。中都忙到这东菜和门道的嘛不停的路站了呀，整个都几度多了这天天容易闹了这些没东菜门道的就了不会好吃之后被带着这东菜门道搬到啊都几老啊这说的天天都多整个要宽个多了这些差不多好爱也都几年的这些不到地你闹啊门道路站啊这不吃到地间个二级都怎么背到地冷级怎么背不是攀扎我呀门道背到好都都哎哎呀这说都都我唱的这了背到啥到哪不着到中扎个二级都怎么背中到哟背在大马进去半中老了半中老的满车半中月老摸个当门道的叫门道母了呢那些要我的家那些要半中月老月老摸你几年那几半中这个都一度年不乐乐叫了八中的有几年好吃也半中月老摸你几年痛的好真的中招都都笨的都都都去哪里呢这半中间我们只能叫母咯你都不会咋都要干度啊我家平常煮煮谁要煮绿啊煮得起呢我家煮蛋堡领导这都不知道该过过了这你那没老年那就没老年贴门道那样门道年那就门道年贴手了手拉着手拉着都打着我这顿菜行过顿菜行手拉肉的打我那拿了你我就打个拉肉那拿了过手拉的打我啊你肚子手拉你中打贴着要我被肚子手拉着头拉着这说都肚我和唱了这手拉这手拉着了你娘打了这他他背面前的这啊你不拿着我就就路还走到这里，你年我要玩老都半年呢，过海州都都差的，没多少个工老个爹，中国里小要你走都到这里的，去年开始活口走路去找小要到这里啊，那估计没晒冷几天，都都我活差了估计晒天了呢。我家的娘娘我都拆鞋干都中了这种毛都能拿着弄得个肚子都得让这些手洗着干不着呢我买了一家人鸡咯鸡鸡要手手来你那那拆着得我要着干不着啊真是不在这里里妈妈家的鸡都在呢我家的鸡都的鸡到了呢鸡鸡啊我家里自己都知道和查大路哦哟我家里自己路那些买了一些客人的把世界都
nhiệt chỉ tu ta xin nên thổ tư là tu nhiệt đun chia là sư cho chớ nhà chư là nhiệt chỉ tua thổ nó chê tu tu cho nữa mà cha số lo qua cha số lo nhiệt được cha tua luôn nhà nó chỉ giờ và lâu ơ u cha cũ chỉ ta xin nên lo cha số lo qua đỡ chê nhiều và lâu mà đi sửa chân mu đang là tiền là mi tu tiền tiền đấy ó cũ chỉ tu cha ta cũ chỉ tu tua là ó nó chê ô, giờ mà lo thiên nhiên chỉ một trong đó tám mươi kia, nhà nó tổ chức lo và chơi xóa nữa, sai kia với chả chỉ lo chơi xóa tu nhà tư chắc khe đúng chia sư chú chú li nữa nè, mi tu ơ, giờ với chả ai có chỉ tu chỉ một mao đã chỉ lệ, với chả có chỉ hao vô dụng liền nói thiệt lo, nhà tu là chả số lo qua cú chỉ bao li lo, ai nào mà có tiếng đó có chỉ bự nè, có chuyện nào có chỉ vô lý chả li lo giờ. Chỉ nó có chính cha đi thiết lời cho cha mà nhiệt tu ở hội cho tiểu cú chỉ bao li cú in ra chỉ ở lại bên được cha nó đại ít cha nó ta xem mà cú nó chỉ chú chú li nó là cú chỉ bao thì giờ chỉ li ơ giờ chúng nó chơi chỉ tu ta xem nên nằm mò lo chị giờ lên tàu chị ô chỉ bảo khai cha lo ta kinh tới chị nó chạy lo chỉ can nó đi lo giờ hội cha hai chỗ tụ bọn nhẹ thì có nhẹ lô dùng lên nó rồi chê chê chứ bỏ cá yếu quá trái lý yếu tao đã cá một bộ tỏ rõ cho mù cỏ cho cứ tì tỏ tỏ cứ chỉ lo chơi xua nó cho anh chê yếu đã cá cho chỉ lo chơi xua nó cho mùa đá vô khô đó bộ tỏ rõ tỏ sư nhờ trông được nó mà chưa chỉ tao lý lạc nữa chê nhẹ tú ở hùa cho chê chả số lọ qua chả số lọ nhẹ sư chính giờ yêu quá cha, quá cha hát tuổi lên nó luôn, chỉ bao lên nó mi tuổi luôn, quá cha ấy chỉ hồi chơi lên nó rồi, chơi lên nó là chi, chi à lỡ nó không mở trời, nó không mở tàng là chi, cứ trộn trộn xe đã khác một trộn bột tỏ rò luôn, một tỏ rò trời còn cho cứ ti tỏ tua cho, tua cứ còn chỉ cho cá một trời cho mùa đau một khô trộn tỏ là chi. Ta kiến tới chỉ là nó mà vào đâu vào đi xí lô chạy lon chạy, vợ cha nè mày đâu chỉ ta xin nên họ nè, chỉ nên họ chỉ lấy tuột ta xin nên nữa nè, chỉ nó chạy được ta thì lấy hai trâu bốn nè thì có nè đâu, dùng lên nó là chỉ nên nhỏ chạy, tôi cho cháu xem một chút bữa tao cho cái kia một cái cháu tao cho, xe ta số đồ mình xin được xe, một cái cháu nhà một cháu là chỉ. Còn cho cứ tin được tua cho bên mà cháu cháu sẽ tuổi lý chả nó tên rồi trồng tu in nhật chỉnh đấy chỉ biết tua tròi bên mà tua mù chùa xe vô cứ mù lý chả rồi tòi nên nhau sẽ lo nhà nó chỉ lo và chơi số những chú lý chả đâu nè nên nhà mình trai chính trai ô chỉ lý tua tua rau chế thì chỉ những chỉ tàu lúa kia đi người ở tu nhà cứ tì chỉ tu nó chạy cho chùa tam cho suy chế tuột phong từ chắc cả là một bộ tỏ rõ giác cả là cho bộ tỏ rõ vậy từ ta sử đua cứ gì lên chế ý tính đầu tiên đến lúc từ cho cay rồi mà lo hu cho cứ tì tỏ rõ thì lên từ nhỏ là chế thọ luôn thọ nề trời bây giờ cả một bộ tỏ cho sợ rằng cái ở tu chỉ tu nó rằng cái tu ở lại nhà lì chỉ bao lì nhà nó chỉ lo chơi xóa là tôi chỉ mua mua lại ta xí mà vợ cha tôi thằng nên được ta chứ chị, bữa ít mà gan tôi chỉ giờ chỉ lấy ta xí nên lên tới lợ, mà thằng này cho cứ đi, cho anh này mua cho bây giờ mua cứ giờ cho cá cho là vừa đau khổ rồi tỏ rõ nó nữa chị, tu nè lo chơi xóa mà chờ đến giờ đi, à tu chính giờ và lâu chứ giờ chỉ đi và lâu tôi mua hai tôi mua to chị, cú tu chính chỉ tua đi. Nó nằm ở cụ trí trong xe linh thần chắc có tao cụ tù trí sợ ra cá lò xứ mà thiết ta chắc chỉ tao cụ tù trí sợ ra cá lò mà cụ trí trong xe trâu tù chín trở và lâu lên chỉ trở linh thần cho cứ đi lời thiết linh mà đi nhìn nó xí hù tao lên xe xa dì lệnh để chỉ lời thiết linh mà nhìn nó trở cá tùa nó chỉ lời cho nhiệt tù mình tao lấy cho nhiệt tu nhớ tao tỏ mà lấy chỉ tao luôn xò, yếu quá cha luôn, nhiệt chỉ thiên, nhà chơi xóa chỉ là chơi xóa tụ tu lo lấy chỉ lấy mà chỉ tao luôn nhau chế đi ta.
sợ đời chỉ tự ta tôi muốn nhớ rong rồi rong rồi xưa chỉ tôi luôn muốn cầu cho hậu luôn nhớ nhớ ta su chỉ mang cá lóc con mỏ tự tôi muốn nọ rồi san rồi rong xưa chỉ tôi luôn nhớ cho hậu đi chia nhà tiền tàu anh nghe chỉ lo à chớ số nợ bự nợ bự tôi nghe rong lên tàu rồi thì trả xưa ơ chỉ tôi luôn rồi yêu trả luôn sẽ đỡ nọ mỏ nọ su đầu ta rõ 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 trong tu lời tiền luôn nhiều, yêu quốc gia, biết là không hậu chế cả. Mình thấy cái lý do, biết là nhân đồ rộng nói, tỏ ý chí xế, có chí lợi bột tùa, nhà trọng tù nó có chí lợi tùa cho. Trọng tù là rù rù chế, chai là rù rù lô, chỉ tao luôn muốn gà cho hậu chế lý. Cho mình nhẹ tù chế muốn lúc họ trông sâu rồi rộng, chả anh chị nhìn tới sớ lọ nên tới nhìn tới giữa sớ tua thế mà hiểu quốc gia nó chỉ muốn nhìn tới sau rồi rong cho hậu chế cho ấy còn nhìn tới sớ cho cá lọ lọ còn nên tới chỉ tàu trong đội rong liền sau lại hệ lại cho nhiệt tu sư chỉ tàu lúa luôn cho mấy kế tôi muốn nhau ở từ chua dầu no mà bao chế chân thà luôn nó chỉ làm ăn chen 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 sẽ là nhon sẽ tươi chua tiếng tiếng tới mà đi bỏ tờ châu liếp bị hoa tua nữa chỉ cho mình nhiệt tu xe thì đi mà ý nhuận lo rõ thì rồi nó chỉ cho mình cứ tiên tua cho mà nhà dọa đi đâu nhon nhon chỉ cho cứ tiên tới thì đi mà tờ châu rõ rõ liếp bị hoa tua thì mà tua cho quá chá này chỉ màu chế này chỉ nhớ đã trên đầu nó nà ơ bé tôi chỉ tàu lúa ấy bé chỉ tàu lúa chỉ bé thiên nhau đồ nó tòn nè sư cá chim mù chê cá chim mù hậu chê thì đi mà khê tàu khó trung mà là tàu tinh trâu tàu cho hậu chê ơ mua tàu nhiệt chỉ lo hoa tớ số lo mà tu mà đúng chế ở chỉ ở họ chú lưu chỉ chú lưu đi được đâu ơ ở chỉ nhiều khó tu tới inu sẽ chú quý một chú tam bồ liên nè cho nên cứ đi chế tu cho chế tu qua là mua họ tu nhẹ là mà mua đi giống như nó là chế ta kỳ na mà nó biết bự rõ cho em ta kỳ cho chả nó trồng tu rồi thiết chỉ bỏ kế cho mua đất chi là chế sinh sản tới cho mà lấy một chế giống ấy mỗi một tu hiện nên cho biết mà lấy cứ như mua luôn sợ đời nhỏ chế thả bể bli tới chỉ có là một thả cho tu chỉ nâng rồi nè tu chỉ nâng chỉ nung tờ mòn tờ bọn chúng cho mù lần ta nó bọn chúng cho tàu tu niệm bồ lưu lư cho là lòng chỉ bọn chúng chỉ thâu giờ chỉ giờ cho châu ra chỉ bọn chúng chỉ mới giờ em mù lại luôn tôi giờ chỉ lo chỉ ô bọn chúng tôi mới giờ bả ta em giờ trong đồng rác cầu dừng đi đi trả lo chỉ điện đi đi trả lo chỉ tàu đi bọn chúng mà chơi khi chỉ chơi khi đi mà sợ bọn chúng muốn được khi họ bị trừng trừng đi rồi đi chỉ tàu đi rồi chơi giờ chơi thì cứ lên từ chỉ đi cho cú thằng nữa cú chỉ tàu ở chỗ đó chỉ chỗ coi chỉ đi cho cú nữa rồi này bọn chúng chỉ cho đi nữa nè ơ cú chỉ cho coi cú tự làm mua tàu coi là chơi cú ở cho coi mới học vật gì hai linh đỡ tuổi giờ ơ có nhiều chỗ tàu được coi có chuyện yếu của chị ở tuổi đã chị cũng một cú bận nè là cú chị yếu con á nên chúng có cú chị yếu linh ta nè bận trong mấy mẹ sẽ ta chỉ mà nè bận trong mà mua rõ hàng li chỉ mua hiệu chị chỉ hiệu uli trả lại hiệu có chị yên mua mua nông đại chỉ mua ế nô chỉ sợ yên mua nhau hiệu họ từ là chỉ chỉ mà chỉ bận trong ế là chỉ bận trong cú ế một chị đế thiệt nè giờ linh ta chỉ nhau chỉ chỉ tư ở trong tu đại chỉ hiệu hiệu hiện chỉ hiệu li trả được bận trong giờ linh tới có vẻ yếu cú nào mà có chủ cho cú giờ có một cú khi linh nào mà cú chỉ yếu co đi luôn bây giờ nên nhau ai giờ yếu tụ bận nhớ chuyện đã có một yếu khi nào thế mà chỉ nên mong mà yên yếu chỉ yếu đi nữa giờ chúng nó mà yên tụ nên phê chứ giờ có vẻ yếu cú mà có chủ cho cú sau khi cú linh nào lại cú thì lại cái yếu co hai linh tới chứ chỉ nên bận trong sa giờ nên bận trong cái gì cho nữa à giờ linh tới này chỉ cú cho co sai có药骨贴个擦起个骨哦，我哩见哒，古人药只起个高哩，那古人药高是，本种子我先没有抓呢，没有抓只，抓破药只哦，也包到点地咯，咋那只古地了只，一堆只古木头抓，
要去开点店嘛，去要找你帮中了叫古母喽，叫那些古老古好得力人谈的姐，帮中找婆一样的姐，要给你多盘都开了母了呢。第啥啦开了母，姐开了第不了，个人领去一两月得是，帮中都开了叫都要，没有打给了呢。嘿嘿，个对还点个去开古呢，我家个正开古天。ก็ตีให้เดียวกับกูจอกก็จอยก็ยัวยัวกูนั่นเองอุจจาก็เขี้ยตีอยากกูมั่วมั่วปลายกูจะจำหมดตัวก้อยกูหมู่ปลอชาซื้อก็ชอบอุลิกอก็ชอบจอกกูก็จอกกูเจกูจะจำหมดเลยกูจะปากก้าเหยียบปลอชาเขาตื่นเด็กปนส่งเดี๋ยวยาลินเดินเลยเจก็ปลอชากูมาได้ชิจอกก็เลยปนส่งจะจ้าเจยจะเขี้ยวจะมึงก็มึงปลอชาเนาะเดี๋ยวเช้าจะปอนี่ปอนจะเยอะจะก้าสู่เขี้ยนนะเขี้ยลอนจีเขี้ยลอนจีจะเขี้ยเย่ปอนจงเจ้าเต่าเยอะตอนนั้นจริงใช่ตัวจองตู้เลยแต่ความมัวเกี้ยนได้เดี๋ยวเช้ามันใช่จงปอกเกี้ยจะรัวจะเจ้าปอนจงใส่เดี๋ยวจงเล่นน้อเลยจีตัวจองตู้เลยจะปอนจงยังรออยู่วันเนี่ยจีนะโอ้ยจนจะปอนจงชิมมาจีชิมมาชิมมาจียังมาชิมปอนจง半中怎么又叫地吃累呢？这第二又蒙中，又叫一路搞东巴，又叫搞东的练的着嘞，一个倒了呢。半中怎么又叫地吃累大？这累转倒就我这跑路搞东巴，你练又着在半中拆路，你搞东巴倒呢？半中的，我叫搞没多年干的，你练又得搞个倒的搞，工人拆你搞了，根本你搞倒。哦。ยายใหญ่ตุ๊จีนเน่งนะยายใหญ่เป้าโตเทียขอนอปอนจงชายจียายลินเดอร์ขอกูยัดดีจียายขอนอซึ่งทะเลยายจีลินเดอร์มาชีเต้าลินเดอร์นะจียายเดี๋ยวกูจีเดาเลยก็ปนชายขอนอเตรียมมาในปอนจงเตรียมชายนะจียายจุดเย่เช่นนี้ก็ต้องเดินมุ่งจู่ในปอนจงยายปอนจงมันชายจริงชายจีทุนนอจียายรัวรัวยายจอนในที่ชอจีมุ่งในปอนจงเดินเจ้าลุยมอลุเนี่ยก็ตรงบ้านเรียวะคิดว่าเด็กก็ต้องเด็กเห็นในปั้นจงนั้นมาปั้นจงมันใช้จริงใช่ไหมปั้นจงมากว่าสิจะสิจะเขียนจะจงเลยสิจีอยู่ใช้จะปั้นจงเขียนเลยจีอยู่ที่นี่มันไม่เกิดที่ชอบจะหน้าตันชอสาจะเรียนใช้จงดูเลยปอบปอดที่นี่ตัวเลี้ยวเตะหัวตื้อปอบปอดนี่ตัวโจเตะหัวตื้อนะจีสามุสารอจีที่นี่ปอบปอดตีลุงเนี่ยจงแล้วจึงตัดต่อโต๊ะเตาเราเราตีตีย่อรุ่นเนี่ยจงว่าเดี๋ยวเนี่ยเต้ว่าย่อเยอะว่าเล่าเลยหนึ่งตุ๊บปอนเนี่ยเทียจะนี่มีหนวดลงเชิงชายเนี่ยเนี่ยเยอะว่าจะสวดด้วยแล้วตัวมันย่อตรงตรงแล้วโต๊ะเตาตรงตรงเราไอ้ปอดหัวเตาจีนะนะยันที่ไอ้ปอดหัวเตาจียันที่สายเดี๋ยวโอ้ยันนั่งเชิงตีมันหนึ่งโลจากนั้นจงตุ๊บโต๊ะเตลีนั่นเลยที่จีบเอาเหี้ยมขอตื่นจีจะเมาขอนำมุ่งตรงพุทธิเสียงลิจานะจะเยอะที่ลีมาเมาหล่อนะมาเมาจะขอหมันเชี่ยเชื่อรถเตาจีตือเมาจะขอหมันเชี่ยเชื่อรถเตาจีตือจะยังมาเมาหล่อหล่อลอนต่ออินชีปอกเกลี่ยเรื่องตาสวดดูหล่อมูสุเจหล่อจึงใช้ตัวใจตาหมอนเตาสี่หันเตามันจะกึ่งตีเลยตัวตัวตาเนี่ยจะหูเจเลยเสด็จเราถ้าไปเร่อตุ๊ตัวหัวชอบจะจึงแล้วก็กลัวเลยเนี่ยเนี่ยจีท่านอนจีเนี่ยนอนเจ้าชัวที่ได้มาแล้วจอมาแล้วก็ขอจงเนี่ยปุ่นยอดเจ้าเนี่ยปุ่นยอดเจ้าแค่ขอจงตัวกูกูจะหล่อเจ้าเที่ยวจิตเอาลัวย้อนเนี่ยกูตีเสด็จจึงตาโลวัวจ่าจงตู้จูเต้นดีนอปวดเป็ดเต้นนอเองเล่นตื่นจังตัวให้จานนอตัวอีตามอเจอตัวเขาหอดจงแต่อย่าเล่นตื่นอย่าได้เลยอย่าปนจงจานี่คือตีที่แต่ก็อย่าเล่นตื่นก็อย่าเล่นตื่นจังตัวโจเต้นตีนก็ตัวเขาหอดจงเลยก็โอ้จะคือตื่นกูอย่าเน่งอ่ะกูหัวใจสัวเอ้เนี่ยการนี่เจเนี่ยแค่หอดจงจ่อยกูหลอนดันเนี่ยเขาก็จะตัวเลื่อนยันตรงนอจานี่คือตีมันใช้ตาลูจะสวดตัวตรงนั้นเลยว่าจะเจอเลยตัวจะสวดตรงหลอดที่อย่าเล่นตื่นก็อย่าเล่นตื่นก็อย่าจะสวดไหนจะสวดตื่นโอ้กูอย่าจะสวดตัวจะสวดนอนย่อจะรู้ร้อนนอนตา
cho nên cứ tiếc sợ đời chế sâu ra là quý bao trong đời khó chú chỉ tao lùa đi được thế lù. Giờ số từ tuổi trong đời quá chả, chỉ là lấy từ trong đầu lọ thế rồi nó chỉ. Đã sư sư linh ta nó mà sợ đời mang chai chinh chai đi. Lấy từ giờ lâu trở ấy, từ cái tiên lâu trở này thì tiếc cơ giờ này thì tiếc tiếc. Cơ giờ đã là cơ giờ này. Quá chả cơ giờ là hài liệt cơ. Chỉ bao giam một đồ bế là giam một đồ luôn tù để á là mẹ. Có tư tù là quá chả có chuyện ra khai là một hệ bế liệt cơ thế. Nhưng nó chờ số thì tiếu hài trông nè nè cú chỉ tàu tùa, cú chỉ tàu tùa. Một ý tù tiên nền là xin một ý tù bọn trông tới là cho của một lợi sư. Mà giờ lên tới cú tư đi là cú thiết ra khá tàu kế là cho khó nó. Ấn nè hài liệt cơ nè lên tù tìa. Cho nè cú tì nhau cho hậu thì tiếu. Bây giờ cho dùng lên nó, tù nó, tù nó, tù nó ta. Ấn hậu nó có tư tù là nè. Cô chả có hỏi ra khác là cho đồ khó có ai tù hậu nó hiện lên từ thế mà nó chỉ suy hại chỉ suy tỏ tàu. Cho số thì tiệt cú hiểu cho số thì tiệt khai khó trông cho cú lõ mô đá chỉ bế mà suy thả nó chỉ. Thảo ở rung lên nó là chỉ cho cứ tiệt thiệt vô sĩ để do lên đó. Chỉ khai khó trông sẽ dạy à tù rung lên trả tiệt nó chỉ. Ý chí ai tiệt cho khai ơ. Yêu cơ cho khai thì tùn đấu lòi. Tù này đã tù rung lên trả lò bế vô trả lù. Chỉ chế ít chế có khế chế chế phụ khế chế xí hài chế. Thế lì thì yếu lĩnh tạo nó chế chế vô xế khế xế yếu tù rung lý chạp tiền nó. Cho cứ tì thế lì mà vô xế mô khế tạo khó trông. Khế tạo khó trông vô chế chế xua lò vô chế yếu chế xua tì tiền lì. Trừng ná chế giả cú nè nè. Cho nè cứ tì mang chai tà lô. Vô chạc có trả cá lò chó có ấy. Ít tụ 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 trong đây tụ tụ chỉ học có là yên linh yên đá chi chỉ nhận nó giờ thì lên mà là mua cái tới tụ tụ tàu nữa một tàu dễ sai trồng tu rồi này một tàu dễ sai chỉ trồng tu sai thì tiền tu nên nó là một giọt cú na nên chỗ trồng sai là tu niệm bùa lưu lưu nó đây cho nên cứ đi thì đi sở trường là sau nó ô một chế chỉ à tụ bắt ta là sẽ sai mà nó một tí à yêu lo và chơi xóa xa, quốc gia trả nó anh chị nó chỉ yo yo tu niệm bùa lư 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 tu niệm bùa đúng chi sư hiệu nữ tu tu nữ tao bị chơi nu rồi, cảm ơn bồ đề sư ở lối chỉ bỏ sư, chỉ bọn trong và khởi công đi là khó mua lại mới yên ổn nha, chơi xóa cho hậu sư ở trong đầu sư luôn, cho nên cứ ti mang tua chuyện tua, ô đã là tiền à, chỉ niệm bùa ta đã cảm ơn chỉ niệm chơi xóa đua. Chó chỉ bao lì lì lù. Chó chơ xuôi hiểu tụ đa là hiểu chơ xuôi hiểu tụ tiê hiểu chơ xuôi hiểu bọn chung là hiểu bọn chơ xuôi hiểu đa là hiểu nâng lì lù. Chỉ bỏ cá vô chá lì mà cho nên cứ tìm mà xóa đơn chai ta mà. Khiến mong cổ ít ra đô tỏ lì lù thiết chỉ tàu lùa lì lù. Chơ xuôi thì tìa cú chỉ hò. Đa là cú hiểu nâng thì tìa nà. Nhi tu thì tìa chí. Có hiểu nâng thì tìa lò. Giờ lên tớ có xì mô chó tư nâng để nó cho lò khó. Chẳng có cho khuẩn nâng xe cũng lòng xe bù yọc có. Chờ xua thì tớ tàu cơ. Chờ xua thì lên mà trả cá mà mua tên nhỏ tư nâng. Của tên tớ trả cá cho lo khó mình bình phàm phàm được ta. Cho cứ tin tớ thì ý nhuận chênh mình chỉ chế. Chờ xua thì tớ cá chì mua nhẹ chó tỏ nó. Cứ mua bọn đồ rung. Cô chả yếu mua kìa tàn bộ lên nó. Thôi mua lên nó cho cú. Cho nên cứ tí thì ổ xe. Mua nhẹ bọn đồ cứ mua bọn đồ rung. Bọn đồ rung ta chứ, ô, lời lo xí thả chứ, chứ số thiết thả chứ, yếu hãy bọn chung. Lúc mà chứ số nữ, chứ là nhẹ, cứ nữ khó chín đỡ mù lửa sư. Tỏ yếu nó chứ, tư các cản tù chứ, bọn chung mới yếu khí bá tế bá tơ lửa mà. Cứ mù ế, nụ nói chồng tù mà, bọn chung yếu yuán lửa chứ, yếu lì nó thiết lì ua tờ tế mì rương tờ chứ. Tư yếu yếu cho tờ lúc nhẹ, cậu tùng bá lìa ấy. Cho đồ hộ cơ tàu nè cầu tùng đỡ nà. Ê bọn dùng chai chì yên mốc hẳn đỡ hề nè bọn dùng yên bọn dùng khía xuyên trung linh lạ chì. Yêu thì lì mà khía tàu lò nò ơ chân rung linh đầm mà xeo yên chè chuyện mù bông rung thịa. Yêu yêu cho bỏ lì cho nè tùng đỡ trô tàu đỡ bộ tì lỡ chế tì nà mà chè yêu tư lò chì tàu thịa nà chì. Mà thả mùa chà mùa chè nà chì cho cứ tì hò mà lì trả cá rung xìa thì ơ yên linh đỡ chì. Chè yêu chì tùa lù. Cảm thấy ta kìm đỡ chế yêu và lòng chai thế lô, chỉ nhỏ lời lô, rung lên nó chính chế mọt đá. Ưu tùn chai nó mong mong lần chế tư hợp mọt tê tê mệnh nó thế chế chỉ nhỏ lần ta nê trò chế ưu trón hôn nó thế cho.
nhà nó mua đá chi lo mà đã cá tôm cá xíu nữa chị cho mình nhà chị tu chị sông trà chị tuôn chai lo đúng không tuôn chai chỉ đi rong kia à kia rồi kia vì giờ và chị lo và chờ số nó tu thân nên nhà nhà chỗ chuyện chị mua chuyện này đang để chạy ta chị tuôn chai chỉ đi rong lo nữa nè chị giờ lên tới chị tuôn trà bên trò cho cứ tin nó tu chuyện trò cho cứ tin nó trả cá một chế nữa chị lời chị tu phong từ trả cá là một chế chị nhỏ trâu tỏ rò tỏ chỉ cho cứ tin nhỏ tỏ mà sợ đời tư ba ôm ba nọ tà đi lờ chờ số tụ bọn nhé chỉ trả số lọ qua trả số lọ nhé tỏ xứ họ lời tư mù cứ tông chùa thia một thọ tụ cho cứ tin hòa cho cây đỡ tụ nhỏ trâu hậu và hậu chế tỏ cho nung tờ chồng tụ mà lấy nhỏ chủ cho cả tàu giờ chờ số lọ và đã vào khoa xứ này chỉ vô chế nhỏ nhỏ nó cành trụ rồi tìm bông tu cứ nhìn liệp lâu tỉnh rồi chi tỉnh chạy lên lò thì lu vô chế lên lò tê nẹp ba không công sĩ do sĩ ra ế ba đình đình trần trâu ế u ế nó lò lấy cho cứ tìm nhá tìm nó chế cha số lò qua cha số lò nhé hò cha số nẹp bông nhé là cha số lò qua thế lu cú chí chứ mô cú chí li vô chá lấy lò chữ phụp lâu tờ hò rõ nó ô chế chỉ bỏ cứ nền li à ấy giờ ô cha họ chỉ cứ nền ấy giờ lấy một tòn xe lấy chỉ li mua pháo rồi để đây lấy chỉ cứ là ô đã vào kho rồi giờ ô cha luôn nó ô chế lo chử tu lo chử tu lo ô chế chử bờ nó ô chế bỏ chơi xuống rồi đặt cá chử nó tròn đầu nữa chỉ cho nên cứ đi theo dòng xe cho nên cứ đi theo ô giờ ô cha ấy có đặt cá nó cho có thứ hai tia có nhiều ta xin nâng lời nói có nhiều tu thiê nhà và lâu tứ lọ qua vừa vừa em có cho cứ ti tua tòn có cho có lọ đã một khuôn nó cho có chuyện đã có lọ tròn được co nữa chị nhiều chơi xùa thì tớ do thả mà thả ít nu thả chỉ tài luôn chia nu nó biết lọ ít nu nó xa hẹn lời chị cái chịu mò cho nó mò ta cho ấy đầu xa lì cho cái nụ ta kiếm một đá chỉ mà thả được nên sẽ được tông lùng nhà nó chơi số này bọn này qua có gì ư cú mà chơi chỉ chơi đi cú mà tự chua mua nhà nó nhà chính giờ và lâu nữa lấy đây cho rủ sư giờ tỷ giờ có thêm một tết tết mình du lịch nó nói giờ ô lịch trả tiền trả có họ trả trả cao là cho họ nó thiên là chỉ hay qua chỉ món tử của món đồ lớn nó ta vậy cứ ti tua bù chế luôn tao chỉ tao đâu ta kia rồi cá tên chùa tê chỉ canh nó có thịt cho cá có ta nữa mua đã chỉ thả được bên nông sẽ hiểu trả tiền nữa chị nhà nó chơi số thì lại mà thả đâu cho cứ tìm nông rồi thế thì tiền mà sẽ xa đi nó mở ta chỉ anh tàu xa lì cho bư cho nó giờ này tôi chống bọn nó giờ thả xíu nữa chị mà bia đâu nên nông nữa chị chơi số thì lại mà bia hay tiền bận trông lại bận trông là mù nhiều là một ế chú nữa là khoan chúa mù lờ mà giờ nếu mù ô lên tàu cho bọn chúng thì bọn chúng thì cho nữ họ lấy tùn chai rồi lấy tùn chai thì mà nó bia thì ơ giờ có xe nếu thế chỉ chỉ cho lòng chi để lùa đồ tỏ rõ lý chế nếu ý lên sẽ chỉ nếu lo tùa chỉ có xe chế mù chú chôn bông tờ cho bộ bể lùa tê chế mù tù lo chôn bông lên tờ chị tỏ can được chị sẽ chỉ được quấy tu hoàn trong được tuột thả nữa mà yếu yếu nữa đi chị chỉ được hoạt động nữa mò mà thì được hoạt tế mình nó nhà nó lon sọc của nhà chúng nó tuột đó chỉ mà thầu à tu chỉ lo nó tuột thanh nên được ta chỉ dùng của linh nữa họ chỉ được tàu dùng lại thiên đó chị nhiều khó quân nên tạm cho chứ chị họ chỉ lo dùng linh đầu thiên mà chỉ bao đi chị bên mình chạy cưng cầu linh đó chị mà đi là thả cho tế mình nó chỉ cho cứ đi theo chở giờ vẫn lâu thì chúng nên nói là chị có chỉ đi chủ kia tên liệt tên tê tới chị bỏ chê nữa sẽ giả từ hơi vua nữa chị ở bên hữu tổn tên nó cho cứ đi lỡ nhỏ nữa chị có lẽ cho cứ tin đó họ mù ban cho giờ thâu đặc áo chủ giờ sư giả từ chi vua là chị bỏ chê tàn cho sư mì tu mình nhớ tư lọt ta lấy chở mùng cầu đó bỏ tỏ tê bỏ rộng tỏ mùa từ chua tù đá chi chị em muốn nhớ liền tới thêm một tên mình cho nó ta nữa chị cho cứ ti cho cháu giờ liền thì chị giờ thì quý xe giờ liền tới nữa chị cả các loại nhớ được tỏ rõ cho ấy nhà nó ở bên luôn đỡ mày cho ấy cho cứ ti cho chỉ là cả các một chỗ tỏ tế tỏ khó tư à chuyện chính vừa vừa là chị có cho cứ tin nhắn cho giờ chị nữa chị nhà nó lâu chi luôn rồi chỉ là thiết cho các một chỗ buộc tỏ tế tỏ
thì một cho to gì thì lấy một triệu trên nó xí mà lớn mà ô cho cái tiền một cho to cho cái tiền tiêu giờ có mà có thiệt tuổi nhỏ xíu tiền liệt tiền tiền nó say mà cho nhỏ rồi nó xíu chỉ tàu luộc kiểu chưa có cái này có thiệt là tàu luộc cho có chân để tu tuổi nhỏ xíu bé mà chỉ chỉ tàu luộc có say say khó từ lo cho nhỏ khó từ lo cho nhỏ xíu ấy chỉ có một đại có một trong xíu ấy nên nhỏ tàu đi trả được đâu chỉ sống nó luôn nữa chị chờ chờ giờ chị thì mà thâu giờ tiền trả trả cả là nhớ đồ tỏ và tỏ chế dòng tờ mà quý giao kế cờ trâu giờ và lâu ở đâu giờ và lâu mà chỉ sẽ lo chỉ một quả từ chuối ý dòng gì đi là họ chơi xóa chỉ chơi xóa chỉ sẽ lo giờ có một quả nén quả dài một bự đồ bự bể tê ấy là tê liệt tê tê là gì một quả nén quả dài rồi là cho từ chuối chỉ chơi xóa chỉ một ý giao đi là trên trái trái chỉ bọn chúng trả cả là cứ giờ thế chỉ giờ mà cả sáu ấp bé lu câu tung ba liên được câu tơi là chạy y rau chỉ lo y rau chỉ thì lại ba tàu tụ khen thiên rồi nè ấy giờ nên đây chỉ mới chỉ là thả nên để cái này thì chỉ mới chỉ là thả sau cho chơi nó chứ nên là từ hoa nhiệt từ nhiệt chín để nó cho đến này nó thiên là ho bạn nhiệt cho tới thiên lại là phụ trợ nửa thiên phụ trợ của tụ thả nhớ được số nó đâu à bé sẽ đào tấm lòng thiên là này à giờ nên đây chỉ tê đến này là giờ tê cố đến này thấu rồi chứ muốn nhớ từ chúa chỉ ơ hà giống nút xe sư chỉ tàu lúa luôn nhớ tàu luôn tuôn nói chị nhà giờ chỉ mua cho một nhà từ chúa bị chơi lại giờ một nhà lo cho chơi chứ thì sẽ sẽ được cũng một quan niệm mà niệm sửa rõ một nhà từ chúa được bỏ tập thì hà giống một lần đông giang thế này có sẽ được hỏi sửa gì thế đã cho mà thì được cũng chỉ mua lại nhớ tàu xe nó ta chỉ mà nên phê một trong hình trái gì họ muốn nên phê tua phê tôi yêu thế này dọn trong cả số tông mù thế mua đã chỉ là thế này mua tao sẽ tông hù loạt đầu tiên nên tao chỉ có tao bái dụ thiên rồi nè. Yên lý chế mua cho là thả sâu xì cho sổ hứa sổ chua nó mua lợi chế bùa nha ế. Sẽ đợi mùn đoàn mà nha xua khí nha khí chế là cháu xế mùn đoàn mà nha xua khí nha khí chế. Thì mua cho là thả sông cầu cho sổ hứa sổ chua cho đá cho lua. Ê xa nha cho tao bùa lửa nú là gắn tư rồi ta ký. Bè hôm mà đi đặt cá tư mùi sinh trí đùa nhá cho sổ hứa sổ chua sổ nó. Enak, kan jangan jangan tu ne cua, ne cua tu nana.